Pandamang ma jolo gondang mula-mula i. Asa husomba hami ma jolo Debata na tolu i, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Pandamang ma jolo gondang somba-somba. Marputar tolu hali. Jadi, asa situmbuk ni bangka ninna tu situmbuk ni hotang. Tu dia pe nasida mangalangka di pangarantoan, songon i nang di huta, dapotan ampang-ampangan na lomak. Ima tutu. Nami ma gondang ampang-ampangan na lomak. Pandamang. Tabagirang. Coba, tabagirang. Iya. Damang ma jolo gondang simonang-monang i, didok natua-tua. Talu maradophon dongan, monang maradophon musu. Damang gondang simonang-monang. Oke. Tidak apa-apa. Tenang, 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 tenang. Lihat kamu tuh minum, lihat kamu minum. Lanjut, lanjut. Lihat kamu tuh minum. Oke. Alani holong ni rohana do maranggi lobi. Lanjut. Weh, ya. Lanjut. Weh, ya. Lanjut. Mauliate, mauliate. Horas, horas, horas. Lanjut hamu ma. Ido, ido, tenang deh. Tenang deh. Tenang deh. Olo, mauliate ma di Tuhan. Mauliate. Sehat-sehat do hita sude. Tenang ma. Las ni rohana di, las ni rohana di. Dibereng angka anggi doli na antong. Tampak sude. I do. Antong, mulak ma hita tu barisan. Asa dipasahat Amanta Martua Debata tangiang i tu bona ni hasuhuton asa ampu diampon nasida abing-abinganna na naeng sipasahaton ni Debata. Jadi baen damang ma jolo gondang sitio hasahatan i. Baen damang ma jolo. Gabe. Sada.